IFM News. Health Facts. Idol John, go ahead. Impakaamon ni Provincial Health of Impakaamon ti Provincial Health Office adi Manonen iti 22 tin i-record kaso ti HIV dito Ilocos Norte sipud ng rugida ito at Awen 2025. Sigun na kini Dr. Rickson Balalio, ti Health Officer iti probinsya, nadlawan ang imato na ti kaso gapu iti naluklukayan apan nagpatest dagiti maseknan. Imbatad na dahito iti may sa kadagiti pagsayatan na kadagiti gundaway tanalawlawan na ti detection rate in testing saan akasla idi. Inayon na nga iti syudad Kilawag paylaeng kinagtalinaed akang 20 kaso nga ada na ti 8 ang kaso kaduan kadagito ket lalaki nga sawen na ti 25 aging 34. Agtultuloy met intervention ng sesayang kata ti opisina ng rangrona iti awareness campaign kaya ti panaka iteda ti training kadagiti mabaling nga makatulong kaditoy problema ti komunidad. Tingin tayo man at ti paset ti na panagasarita. Naimbaggal daw for the HIV itata makuna tayo met nga medyo may matat cases tayo nangato ko na kuma cases tayo. Pero dito ta nagngato na mabalin nga napindas lang ti detection rate tayo kasi ang mutay met nga di stigma idikwa nga mabuting examine digito'y tattao. At itatam mas open dan kasi medyo amudan no anya dito nga sakit. So nga kayat na nga agpatesan. So nga medyo siguro ngimato timay sa nga other side of it talaga nga nangato isona. Yeah? And then ti datos tayo itata manipod idi January aging ganat March 2025 adda 22 nga nagpositibon iti HIV. Kadeti iti bulan ti March laeng adda 8. So manipod iti agi agal-ala tayo iti data manipod 1984 aging gana itata 461 amin na amin yan tinagpositibo iti HIV dito Ilocos Norte. Ano digiti lugar nga pangatong? No manipod iti January aging gana March tikangatuan latakyat ni Lawag City sumaro no ni San Nicolas. Usually do babae o lalaki? Usually lalaki. Tapos ti age ti kangatuan ket agre-range iti 25 to 34 years old. Ano dagiti interventions na karamihan ti HIV control? Of course, awareness kang ronaan na amin awareness iti HIV prevention and control. Then of course, ada digiti at arami din tayo nga training, taknonomad adupay, digiti counselors tayo, ken digiti amuna ti agi-screen oray iti community tayo. Nga handa nga mapmapan iti syudaden, wenunod to'y. Okay pa lang yung DJ programa tayo doon na no, kapag na nagagod positive to libre tayo lang yung DJ panagpaagas DJ issue ka doon. When libre DJ, adapay lang no kwa. A treatment hub tayo ket ni Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. Paset, panagasarita ni Dr. Rickson Balalio, si Provincial Health Officer dito Ilocos Norte. Okay, DJ 8 nga Lawag City Idol Joan, lalaki da amin, DJ, kunana? As of tipet siya ng bulan Idol Bernard, idi March when usually kat lalaki da Idol Bernard adalaeng ti lalaki. What do you mean lalaki? Straight or adada iti adada LGBT Idol Bernard? Ada LGBT nga involved ka dito eh. Isut kangatuan ko na 8. So 22 amin. How about the rest? Ay not bilang ti dadto mga rod. When ada detin in forward tayo Idol Bernard. Mo kami ipakita am Glenn, adang mo kami in forward ni Idol Joan kadigiti nga gundaway nga listaan ano kas pagarigan. Sige, go ahead Idol Joan, ta saktot mga binsa-binsa.
Damag iti probinsya tayong Ilocos Norte, kadwa iti 99.5 Basin Lawag, Idol John Biskin, Katapos